Öksürük için pratik tarifleri sizler için derledik. Wellness perisini takip etmeyi unutmayın. Tarif 1, zencefil ve bal karıştırılır yenirse en müzmin öksürüğü 3 günde Allah'ın izniyle keser. Bu öksürüğün en tesirli ilacıdır. Tarif 2, hardal ile bal karıştırılıp yenirse öksürüğü kökünden keser. Tarif 3, mürsafi 1,5 gram ve şeker 15 gram. Yatarken içilirse, geceleri uykuya mani olan öksürükten o gece emin olunur. Tarif 4, incir, çemen ve ayva çekirdeği, su ile kaynatılarak içilirse, öksürükten mütevellit göğüs hırıltısını keser. Tarif 5, incir, süt ile pişirilerek şiddetli öksürüğü olan çocuklara yedirilir. Bu tarz içerikleri faydalı bulduysan beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Wellness perisini takip ettiğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.